Haino hailam sogo khajani takhutai bukhuk songrongno somung channel tinike tui phaijaoga thepung ganthal songnani hinai phaiding kan video payasak noronai tongdike nugui manana nahadi theng ganthal tabuk thepungni jora ba hedi ba bahake thepung awondoro thepung chakhai thepung gudok chayawi bahai chana ba hedi ba ke tabuk khaito khungna bo nangliya bazarono mo haike helep jakmanota agi hingakai yago thok phuli tuirok nawi nil ni bagai kiriwi khungna nango ke takai khungna rok nangliya bazarono haino helebai phalo ke paitu budi ba songdi asakno ke nahadi abo hai bazani no paitu bujak ke abono tabuk kaham ke sui direct no muitego direct khana hadi muitego direct khanga tabuk teirenai muibutui ojon khairenai nahatai kisari ruwana tuino tabuk thepung rokai yago nilo nangai khungna sanangliya ekdom kelai abo haike no songai janani eke nahadi abo haike tui ojon khaireka tabo somri renai tai kisa somri ruwana muini onusare somri rekha ke tabo box hai rekha hor musangai bono kholobai bono kutuk renai angkai kono setero relia tambage setero angke setei rekha angkai atha nilungo taban bage setei relia ang obono awondoro chanai kufur kaino chasinai te setei rele norok nangkhai rena mosongkhai norok redi mui borok rogo setei rei busugo riya busugo gayango thepung kutugui phaitong ka ang mosok kathang phekogoi rekha berma bokrok khibi bopor thegino kaham kai sui rekha bono tabuk rei sine muyo ge thepung bo muna naikha thepung bo muna ni kalai no asik leria ban bagai ge nahadi rei rekha ga yang kuturi tong chaningka awan nagra nai nahadi ang mairum gura nakha mairum powder or tui thanda baino obono kaham kai galogui nanai puila direct tui kutungo rekhang kai bothabangni thangota ka gyang aban bagai tui thanda baino puila galogui nana nangota ge kaisa koimong norok ni thani norok jodi na ani channel katalang tokha ke nor ani channel subscribe khaire di tai ani video rong no like di tai share khaine nong ni friends tai family rong no norok ni hamjamang belai nango sikno hambai nahadi mui kutugui phaike angka ojora wangka ang awan rei risina anga subutei robo kebang khailiya angka awan bo kisa gono khaina sana ni wanchuka kuno asuk butei sol khailiya oi gono khaina sana ni wanchuka angka awan rama loge loge kolna ni belaina dorkar ke bathap khai thanai se obo nok ni mairum ni powder blabon bagai ke dati no bathap bongi thangobon bagai ke tagri rekha kutug renai nahadi kutungma balu kha bathap angka gono kha mohake no ang sana ni hnai songka gono khaye ekdom kothok motomoi tongkhangke ojora wang tabo hor op khaireka hor op khairoi risum tok jagresine thepung ganthal awondro rogo kai risum tok jagke te sana kokre motomo hingken sengkha agi thepung poktorok khakangkai rugui rogui sao norok rugui dasa tabuk norok ano comment sidi agi sengkha sao kintu angkha tabuk masaliya nahadi munui thangka ekdom motom jibang tongkhari sumba hai khakhayo norok buji mangkhana hanai tini ni bage swnang sintang ta samalani norok bai next video bo